Mairang aswk chamaya phano no? Khopsa khopsa na? Tak, ma tak ta ta ong lathi biak di sakoro ta. Sisirok. Sisirok no? Chini parago ongo haya kalaimani bar balok suka, hwnkhe bono kisa thangwi naigano. 2-3 mas swk wngkha, haya kalaijak, basa maya. Hwnkhe tabuk bono kisa thangwi naigano. Naitongdi, teisa. Tabuk bono thang tongo ang. Thang tongo. Haya kalaimani basa maya. Hai nai baidi sobo sobo nai muchuk. Thangwi tongo tabuk. Tamo chakhala? Kokia. Kokia? Tho soi no phikala? Nanai. Mairang aswk chamaya phano no? Khopsa khopsa na? Tak, ma tak ta ta ong lathi biak di sakoro ta. Sisirok. Sisirok no? Basa khe lathi biak rok baya wngnai hwnle no? Hamya nai. Baya. Baya, baya. Baya, baya. Le basa bo kulum di tong. Bwswk ri simi. Nini number kwrwi kaisa kwrwi. Kaisa kwrwi. Mai khe jene bato dei kiya khopsa, khopsa bai to. Bo bwrwi bo. Bo je miya. Boro school meeting ni thamani paiya bo. So. Donmoni. Miya thangmani? Tini se. Oh, school meeting thango. Wngkhana bole je kawai mane nungo mas, koi mas no wngna? November 4 tarik ni kalai. Oh. 4 mas wngkha. 4 mas wngkha no? 5 mas wngkha. 5 mas se. Je bisina kalai tong jaga nai. Kaphung tongo se kalai o. No. 5 mas se. Ma tong phale boroi. Tong ya hini bo bolai thang. Tai rok yano ma tong phale. Nito basai rok bero nang musung na. Bolo thana musung bai. Basa basa maya hingke. Bara ta thabo lai mandiya. Lai mi? Lai mandiya. 5 mase. 5 mase. 10,000. Dokhana bole. 10,000. 10,000 ita bole 5 mase ni. Pata 2,000 tongo. 12,000 tongo. Naini ang tongo raka bole. Borok naiphini tongkhai. Mane nono borok chobago yongoi hospital tengwi tongkhalai. Ojang ongo, ojang town side rok, ongo side rok lai, ojang je neta peta u pati tati khnai rok. Ojang khe le. Ojang rok hingke bogno chubagoi nogo phai, doctor pator khai rang puisa chubagoi. Ojang rok hingke tinang phali. Hingke ang party rok se ya. Neta. Kaisa naiphini bo kwrwi dokhana. Ojang hingke hospital o borti khe. Party rok chesta khai de phano. Neta rok. Rang puisa rok saijak khe twlang nai tong hai. Okai thangwi, thangwi tongya khe. Takhai ani dadu bo wa paiya hinwi ang tabuk bini wa no twi tongna naio. Ani dadu bo wa paiya hinwi tabuk ang bini wa twi lamani. Bini wa twi tabuk nogo twlangwi rwna hinwi tabuk wa twi phaimani. Magana holka phale. Nwng pai, nwng pai ahino tong dia phale. Bini bolo ma man.